Sit dap e nba myu Zo Ban Shaw Bang ngwi ngawn wang san ni u shang ga, 2023 zan February law 3 ni, Laiza TV mai Zaiwa dang e lu jang pe le, ngau kau rati chum lut mai shit kyaw e law pra ngut le. Akhu shit kyaw e law ra wa lu jang pe ke, mu wun ni pe hui zup hpawng kut e lu jang, Myen ming e dung byu maw tum jaw hkang ma, Silent Street kut e lu jang e, majan lu jang pe le shit kyaw e law pra ngut le o. Amyu shi hpung ginjaw kawmti mai Shwe Oo Lwin mu wun pe hui zup hpawng le, January 28 ni, Ja Htu Kawng gawp zup ba ma kut lai law pe ngut le. Ginjaw amyu shi kawmti Chung U Hpawt mi, Nang Zing Kaw Hpang e mung jang ma, San Wut Myang Myang mu wun mi kut lui, ikun 16 kut u jang, Yimsing e ikun hpaw pe le htu bang byi e, ban shaw bang e, ahkui 10 ahkying ma yang le, mu wun mi kut ni e ban shaw bang le, atsam baw e inu pe ga lui, shagyau masat e dang e, gaw du hkyaw pe le, Kachin gumding ningtau ningbaw, Hpawt Mi Dau Lung Seng Tawng mai ngap kyaw lai law pe ngut le. Shaning na na magam gun chyai tai let, dinghku bungli hpe n hprai ai sha, shakut shaja nna, tinang a ningrum ningtau ni hpe madi shadaw lai wa sai, magam gun jan ni yawng hte, dai ni tatut magam gun jan tai nga ai kanu ni yawng hpe, anhte kanu ni yawng gaw, atsam arai rawng ai kanu num ni re arawng la let shakawn shagrau masat masa galaw dat nngai. Shaning 60 ning jan rawt malan hkrun lam hta, kawa la ni, mungdan magam bungli hpe aten hpring kangka let gun hpai lu ai lam gaw, anhte kanu num ni dinghku lit hpe ra n rawng hkra, htep lahti lit la gun hpai nga ai majaw re. Mungdan magam gun nga ai kawa la ni mungdan a magam bungli hta atsam arai dat lu ai shadang gaw, anhte magam gun jan kanu ni a madi shadaw lu ai atsam arai hta mahta nga ai. Dai ni ndai kaw du sa nga ai magam gun jan kanu kana, kanau kasha ni yawng gaw, mungdan hte amyu sha lawt lu lam, magam bungli hta Karai Kasang anhte hpe ahkyak dik ai shara kaw lata san da hkrum ai ni re hpe myit dum nga ra ai. Dai majaw, anhte kanu ni yawng gaw, reng ra ai, grak ra ai, hkam kaja ra ai, anhte gun hpai ai lit gaw grai wa dandawng ai lam n rai tim, rawt malan labau hta shaprai kau n mai ai, rin nga na labau shang rai nga na sai. Hui zup hpawng kut e mi myaw byu hkyaw ge, mu wun mi jan pe shada tu taw htu bang lum ra matu e, Yimsing ikun hkau myit myaw myit tsang e hkyaw pe, law yawm ra matu kut e hkyaw e, gaw du hkyaw pe le, amyu shi hpung ginjaw kawmti Ushu malai ra, Hpawt Mi Lahpai Seng Raw tai e ngut le. Langai hku na gaw, anhte magam gun jan ni, tinang dinghku hta yak hkak ai, myit ru myit tsang ai, i myit pu pa myit hkyi lit li lam ni grai law hkra nga na re ngu. Dai majaw, anhte lani mi sha pyi myit masin hpe n-gun awai la lu ai, myit shapyaw ya lamang i, psychosocial support myit n-gun awai lamang hku na, anhte ndai lamang hpe hkyen lajang ai lam re. Lahkawng hku na gaw, anhte n hkrum tsup ai shaning na sai magam gun jan shada hkrum tsup let n-gun la lu na matu. Masum hku na gaw, anhte magam gun jan ni rau hkrum tsup nna, shada grau magyep kap let ra wa ai ten hta shada pawn ba karum shingtau hkat lu na matu. Mali hku na gaw, rawt malan magam gun jan langai a ahkyak ai lam ni hpe bai myit dum lu na matu. Manga hku na gaw, anhte shawng lam hta greng grak ai magam gun jan ni law htam jat wa nna, amyu hte mungdan lawt lu na lam magam bungli hta n-gun hpungtun kaba hte madi shadaw shang lawm lu ai de du wa lu na matu yaw shada ai. Kru hku na gaw, dai ni ndai hpawng hta du sa ai magam gun jan ni yawng, anhte tsawra hkungga ai amyu shi hpung ginjaw kawmiti ningbaw a shatsam mungga hte awn up daju du kaba a n-gun jaw mungga hpe na la nna, magam gun jan prat tinang a shawng lam a matu n-gun dat ting lu na lam hta shakut shaja lu ai atsam marai i lu la na matu ngu na ndai yaw shada lam kru hte anhte ndai lamang hpe galaw lam rai mali ai ngu. Shi hpawng ma wut taw ai mu wun pe, Hpawt Mi hpung pe, Jeyang Gye Yen Dabang, Hpung Lum Yang, Woi Jai, Ja Htu Kawng, Mung Seng Yang e Laiza wa maw hkau ma e, Ma Ha Ha Army e, Siwi mu wun mi pe le, Wang Lawm mu, Hpyen Awn Du Up Daju, Zau Maw Maran Tawng La Mai le, ikun mi pe kut mu, myit ti e hkyaw a jaw e za, gwi gwi tara e hkyaw ma, Wang Yap Shang Ga Lui, Wumbi Dang Tai e hkyaw e, hui zup hpawng ma, Hkun Ngwi Maw Byi e hkyaw, Sup Hkyin Lum e hkyaw pe, shui kut mu, kam chyam gawn hpyaw a ja ja le, shui kut lai law pe ngut le. Hkui le su hui zup hpawng le, Pa Jau Zin Lum Sha-it Yang e, maga yang pe ma le kut e hkyaw e, lai law pe 2018 zan mai, shui kut hi law pe ngut e hkyaw, waw se yu ra. Myen gye gumshem dap e Myen ming asuya nyi wa ahkang aya singyu pyam bi e, i zan bing masat masa tawng, Myen ming jaw hkang e dungbyu mau tum wa maw hkang ma, silent strike le kut ni e hkyaw wo se yu ra. Myen gye gumshem dap mai, Myen ming asuya nyi wa ahkang aya singyu pyam bi e, i zan bing e nyi ma, Myen ming byu wi silent strike kut jang, im gai seng pe myit nye hkyaw ra, shinggan ahtaw e bang le ahkyak yu ra hkyaw, dai kyu taw e ngut kalang, 7 le ahkying, Myen ming ting ma silent strike kut ni e ngut le. Myen gye gumshem dap pe mai, Myen ming nyi wa ahkang aya singyu pyam bi e htang mai, Myen ming ting ma byu wum tun shit nyi zaw ngut le. Byu wum tun shit hpawng ma, bawang lawm e ming byu wi le, chyup shui e hkyaw, byu wum tun shit e jaw pe ma, myi um bik mu, ming byu asak 10 hui e myaw myaw ngut e htaw a gaw, Myen gye gumshem dap pe chyup shui taw e ming byu le, myaw myaw nyi e hkyaw wo se yu ra. Myen gye gumshem dap pe mai silent strike awaw kut shaw, hkyaw aja ja tawng mara haw kyu shagyeng e htaw a gaw, 7 le bwi nyi ma le, ming byu wi, im nye hten e hkyaw pe le kut nyi zaw ngut le. Wunpawng Mungdan Shanglawt Gye dap KIA masat sum dap maw, masat 15 dap nawng dap zung, Lawdan Hkut Kyaw ahtaw ma, January 31 ni nap kyaw 8 hkying 15 minit kaw le, Myen gye gumshem dap e KIA gye hpung pe bik lum e hkyaw jaw e ngut le. Myen gye gumshem dap gye wum lashaw chyan baw e gye hpung pe, hau nap kyaw 5 hkying kaw le, mai 10 mai taw law e bang ngut mu, gye saw saw wun e ma, KIA gye hpung pe lawm hpung bik e mai, bik lum law e ngut le. Bik lum e ma, Myen gye gumshem dap hkyam shut, dam dap hui e byu baw e yan mai, awi ayam shut, langnak maw, hkrup mara, bik lam e hkyaw le, wo se yu ra. Hau jaw ma, lai law pe ahkying pe ma le, Myen gye gumshem dap pe gye wum jat kat nyi zaw ngut mu, KIA KPDF champawng gye hpung pe, anum bik lum nyi e ngut le. KIA masat 9 dap maw, masat 26 dap zung e, masat 44 dap zung kyaw ngut e, Nyawng Pyin wa awi ayam ma, January 31 ni Myen gye gumshem dap Hkalaya 42 gye wum lashaw kaw baw e gye hpung pe, gye saw saw wun e yan mai, hau jaw ma, majan gye dut law shi e hkyaw le, wo se yu ra. Chyit dap e Wunpawng amyu zaw wi e, Laiza TV mai Zaiwa dang e lu jang pe le pat htaw 3 nye pat htaw 6 nyi myin shit kyaw byi nyi zaw ngut le. Laiza TV le lawm kyaw nyi e chyit dap e Wunpawng amyu zaw wi pan shaw pang, ngwi ngawn wangzan nyi gu shang ga aw.